Dawtmi nulepa unau hna, nihin ah mi vialte upat hna u timi tlangtar in Pathian bia tawi te nan sinah hun chim ka duh. Bawi Khrih min in nan rak ka ngaihpiak nakhnga ding caah kan sawm hna. Baibal caang hun rel ka duhmi cu kuatkhatnak Peter a ngan pahnih a hme 17 e nak zawn te kha a si. Mi vialte kha upat hna u ti a si. Pathian bia nih mi vialte upat a kan fial. Zeicaah kan ti si ahcun mi vialte nih hin upat tlak sinak dignity an i ngeih cio caah hin a si. Dignity timi cu Laiholh in hmaizah tlak sinak huham tiah Siaci Bawi Hu nih cun a kan lehpiak. Kawl holh cun kung teih kha ti a si. Mi vialte nih hin hmaizah tlak sinak huham hi ngeih cio a si. A ruang cu Pathian nih amah he i loin amah mui in a kan sermi kan si caah a si. Genesis a ngan pakhat a hme 27 chungah cuticun Pathian nih minung cu amah mui in a kan sermi amah mui lo in a ser. Minung cu Pathian mui in a ser hna. Mipa le minu kha a ser hna tiah kan hmuh. Cucu Pathian nih serhram thawk tein dignity hmaizah tlak sinak huham a rak kan pek ning cu a si. Nai June nihnih kum 2020 ah khan US ram ah Khrihfabu ngan bik cem ah pastor a ṭuanmi Joel Osteen cu Houston khuapi chung i George Floyd a thih ruang i duhlonak langhternak lamzawhnak ah aa tel ve. Zeiruang ah dah naa tel ve tiah bia an hal. Joel Osteen nih a lehmi hna cu George Floyd te chungkhar thazaang pek awkah le cun mi vialte cu Pathian nih amah mui in sermi kan si bantukin minak kan u kan nau hna dirkamh awkah ka ratmi a si tiah a ti. Mah cucu Pathian nih mi vialte aa ruangin dignity a kan peknak a hngalmi hna i an zumhning cu a si. America ram an rak dirh hramthawk ah hin Declaration of Independence of the United States timi US luatnak thanhca an rak chuah i biahmaiṭhi ah hitihin an ṭial. Fiangfai tein hi biadik cu kan i tlaih. Mi vialte cu aa ruang in ser an si. Sertu nih midang nih chuh khawh lomi nawlngeihnak zong a pek chih hna i cu hna cu nunnak, zalonnak le duhthim khawhnak hi an si tiah an ti. America ram a rak derhtu hna an pupa hna cu Pathian a zummi an si caah England pennak in luatnak hmuhnak caah ral an rak doh i an thazaang hrampi cu mi vialte cu aa ruang in ser an si timi Pathian bia hi a si. All men are created equal ti hi a si. Cucaah America ram phunghram zong a hram a hram a ṭhat khunnak cu a si. A hram nih innka kaupi in a rak on cang. Cucaah nihin ni tiang a herh ning in zeitik caan paoh ah an remh khawh lengmang nak cu a si. Kawlram phunghram he cun aa ralkah ngaingai. Kawl ralkap nih kum 2008 ah phunghram an rak sermi cu nihin ni tiangah remh khawh a si lo. A ruang cu a hram thawk in innka a rak i khar kanh cang caah a si. Laimi hi midang kan hawile Asian pawl bantukin midang upat kan thiam ngai. Mah nakin kum upa deuhmi hringtu nulepa, pi le pu, cun siangcachimtu, cun mah nak i reng a sang deuhmi, cun mirum, mifim, ram hruaitu hna le biaknak lei rianṭuantu hna cungah upat cu kan thiam ngaingai ko tiah ka ruah. Kan thinlung tak a si lo hmanh ah a lenglang cun kan thiam ngai. Mah hihi Kawl nunphung nih a kan hipnak thawng zong in a si lai i aa dawh ngaimi le a ṭha ngaimi an si tiah ka ruah. Asinain kan chambau ngainak zawn cu kanmah nakin kumkhua a ngakchia deuhmi hna sinah maw, cun kanmah nakin reng a niam deuhmi hna sinah maw, cun kanmah he aa lo lomi hna cungah maw, silole kanmah nakin santlai lo deuhmi cungah upatnak hi kan ngei kho tawn lo. Upat ti tikah an an hmai an hmai ah kan lu va kun kha chim duhmi a si lo. Mi kip nih anmah le an sining tein man an ngeih ciomi kan hngalh tawn lomi kha a si. Pathian nih serhram thawkin a rak pek ciomi hna upat tlak sinak huham an ngeih cio an rak ngeih ciomi kha kan hmuh khawh tawn lomi hna kha a si. Mah nakin ngakchia deuh cungah thleidannak thinlung, mah nakin experience a tlawm deuhmi hna cungah thleidannak thinlung kan ngeih tawnmi hi a poinak a si. Laimi nih hin mithi hmanh khi kan upat thiam hna awk a si tiah ka ruah. Upat kan thiam lomi hna le upat kan pek hna lonak ruangah zohchia in an hmanthlak zong zohchiami mithi hmanthlak zong online hna i kan phozar tawnmi zong khi a si tiah ka ruah i a poi ngaingai. I voikhat cu kan inn pawng Walmart ah ka kal i inn ka ṭin lei ah traffic light ah ka dir. Ka pawngkam ah lamkam ah homeless kutdok pakhat a dir ve. Christmas light a si i khua a kik ngai. Cu lio te ah ka lung ah duak tiah chuakmi cu tuzan a ei ding hamburger pakhat cawknak tal ṭhen ve ning law ti khi a si i ka phaisa bawm ka vun i chuah i dollar fanga te a um i cute cu vun pek ka zalh. Asinain traffic light kha a hung ai hre cang i a hung hring hnik cang i cucun kal ka hauh cang caah ka phaisa cu dollar fanga cu ka kut in ka vun tom zokzok i a rannak in a hmai ah cun ka hei cheh. Phaisa cu a vun zoh, keimah a rak ka zoh. Cuticun a kun i vawlei ah cun phaisa cu a char. Kei zong ka lan ve. I tlawmpal ah khua ka ruat ṭhan i ka ning a zak ngaingai. Zei ruangah dah kha kutdok pa cungah khan hmaizahnak upatnak a pelte hmanh ka ngeih lo timi kha ka ruat i kaa ngaihchih tuk hringhran. Zei ruangah dah khua ka ruah manh lo ti kha ka ruat i asinain zeihmanh a ṭhahnem ti lo. I cu bantukin mi kan bawmh hna tikah hin voi tampi cu upatnak pek loin bawmh a hmangmi zong hi kan um caan um tiah ka ruat. Chungkhar khar le Khrihfabu cio zong a hlein US ummi hna nih hin Kawlram lei ah maw hmun dang ka dang i a ummi hna kan bawmh hna tikah upatnak pek loin kan bawmh hna caan hi a um tawn ti hi ka hmuh i mah hihi Baibal nih a kan cawnpiak ning a si ṭung lo ti hi khua a ka ruahter ngaite. Mi vialte upat hna u timi Pathian bia hi Jesuh nun ah hin tling tein kan hmuh. Mi nih mithmai laktlak lo i an chiahmi hna cu Jesuh nih a ton hna tikah mithmai a pek ṭhan tawn hna. An dignity kha a hngalhpiak hna ti kha kan hmuh. Mah cu kong cu hmun tampi ah hmuh a si i cu chungah pali panga te a tawinak tein ka vun chim hmanh lai. A pakhatnak ah Zakia ngunkhuai khawltu a si. Phaisa cu ngei ko hmanh sehlaw mi nih an lung chungin ngunkhuai khawl cu an huat ngaimi hna le an fihmi hna, an nautatmi hna an si. Cucaah Jesuh an rak don lio zongah khan Zakia cu thingkung cung i a kai ti kha kan hmuh i a ruang cu amah le mah hmanh dignity ngei lo ah aa i ruah caah khan a si. Asinain Jesuh nih Zakia theng te cu a thim i a inn ah a tlung i mithmai ṭha a pek, dignity a pek ṭhan ti kha kan hmuh. Cun a pahnihnak ah Samaria nu, nu a si, ramdang mi a si, misual ah ruahmi zong a si fawn. Asinain Jesuh nih a pawngte a va kal hnawh i ṭha tein bia a va ruah. Minu he bia an i ruah kha an hmuh hna tikah an khuaruahhar ngaingai tiah Johan a ngan pali hme 27 chungah kan hmuh. Mi nih an hnon nain Jesuh nih cun a ton. Zungzal nunnak thawngṭha a chimh i thawngṭha phuangtu ah khua chungah a hei thlah i mithmai ṭha a pek ti kha kan hmuh fawn. Cun a pathumnak ah thinghmui pa kong a si. A zawtnak ruangah khua chung ah khua chungin an ṭhawl an ṭhawl i hauleng ah an chuahmi a si. Mi nih an fihmi a si, an ṭihmi a si. Asinain Jesuh nih a hei banh, a hei tawngh i a damter tiah Matthai ngan pariat a hme pathum chungah kan hmuh. Cu lawng si lo, Rom Rom ralbawipa kong zong ah tihin a si. Miphun dang a si lengah Judah mi hna caah Rom ralkap cu an huat ngaimi hna an si. Asinain Jesuh nih cun hi pa bantuk zumhnak a ngeimi Israel mi hna lakah ahohmanh ka hmu rih hna lo tiah a thangṭhat i mithmai a peknak kha Matthai ngan pariat a hme pahra ah kan hmuh fawn. Cun a dang pakhat ngakchia zei hngal lo ah ruah tawn an si. Jesuh zultu hna zong nih hna an hnok tiah an sik hna tiah Baibal ah kan hmuh. An ṭhawl hna an ti. Asinain Jesuh nih a pom hna, an cungah a kut a chuan i thluachuah a pek hna ti kha kan hmuh fawn. Vancung pennak nun kongah ngakchia cu zohchun tlak ah a chiah hna i a cawisan hna ti zong kha kan hmuh. Cun a donghnak le a biapi ngaimi cu hihi a si. Misual mi hna thih ningzahnak chungin a kan khamhmi hi a si. Hebrew ngan pahnih a ngan 12 a hme pahnih chungah Jesuh kha fek tein i zohchih u si. Amah cungah cun kan zumhnak cu a hramthawk in a dongh tiang a um. Hmailei lunglawmhnak aa ruahchih ruangah khan vailam cung i thih ningzahnak cu zeihmanh ah a rel lo tiah a ti. Culawng si loin kuat hnihnak Korin a ngan panga a hme 21 chungah cun Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter i cucaah amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai tiah kan hmuh. Misual mi hna nih in dingmi thih ningzahnak vialte cu Jesuh nih vailam cungah a rak kan inpiak dih cang. Cucaah amah he aa pehtlaimi paoh cu Pathian mit ah miding ah relh kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Ni nikhat ah Pathian hmai kan phanh tik zongah zakzumnak ngei lo tein ningzak lo tein teihkha sisi kan ti lai cu dignity he Pathian hmai ah a phan ding ah a kan chia ti kha kan hmuh. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih a nunnak ah hin zeitluk in dah mi kip hi upatnak a pek hna i an dignity hi a theihpiak hna ti hi hi Bible ca hna kan hun zoh hin fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun mi vialte kha upat hna u si tiah Bible nih a kan fialmi hi kan nunnak ah i nunpi ve u si tiah kan sawm hna. Cu lawng si lo, kanmah le kanmah zong upatmi kan si. Pathian nih dignity ngei in a kan sermi kan si ti hi i fiang u si law upatawk tlak tein dignity ngeimi kan sinak kha langhter bu tein nun zong i zuam cio u si ti kha Pathian bia in vun forh kan duhmi hna cu a si. Kan chim kan relmi chungah Pathian nih hna tlak ahcun kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.